شوية تنمية راوية حتى كده دول أصحاب الدول شدولي إيه ليش خارجي بو إدواش بيزي أخا إنز ويد ميتش دولهم شدك دي بصفو من نظر ويبول سينغتم أخا تسمى بو شابك هاي سينغتم بوشو لأن it's almost it's هذا شاء وكريكرني ده بقى ما بيز وتأجرزم وماشي دول ويش دومي ده دول وتخيل شو ده خاشم بوش كلمة ده القصة عنده وسكي حم وقريها أهلك أود يزوي القصة عنده شو ده هذا شيء من زمان ده كاتلي يشنا بوش تقليون ممكن يشميات بان شو مليور ده والله شو ده هذا شو ده هذا إيه إيه مش ميوه فيش وردك وتدش ده بلا весь отдых дают. Хартия чеченцев, вынужденно проживающих за пределами Родины. Бисмиллахи рахмани рахим. Право жить под солнцем принадлежит всем без исключения. Никто не может оспаривать то, что чеченский народ с незапамятных времен имеет свою прекрасную землю, является древним народом Кавказа, имеет человеческий образ жизни, гуманные, нравственные обычаи и традиции, прекрасный и богатый язык, истинную веру, благородство и достойную историю. Но сегодняшнее тяжелое и тревожное положение народа и нахождение многих чеченцев по воле судьбы за пределами своей любимой родины обязывает каждого из нас остановиться и задуматься, осмыслить свою идентичность и значимость. Каждый чеченец должен в своем сердце возродить и усилить ответственность перед своей родиной и святой землей. Учитывая сложнейшие условия, в среде которых живут и страдают чеченцы, во имя памяти достойных отцов и погибших чеченцев за свободу многострадального чеченского народа, принимаем и предлагаем чеченцам, живущим на чужбине, ниже следующую хартию. Жестоко. 7. Школа является очагом воспитания национального духа у подрастающего поколения. Изыскать возможности без оговорок для создания культурных центров в местах проживания чеченских общин, где будет возможность чтения лекций, изучения чеченского и других языков, знакомить с историей Чечни. В каждой семье должен быть букварь чеченского языка. 8. В среде диаспор создавать общества или группы по интересам, периодически проводить встречи по вопросам религии и молодежи. Проводить спортивные мероприятия на уровне чеченской диаспоры по регионам и странам Европы. 9. Рассмотреть вопросы создания местного сборника «Преступления России в Чечне». Организации фотовыставок, знакомящих граждан с преступлениями, которые совершила и совершает Россия над маленьким чеченским народом. Собранные материалы распространять и представлять соответствующие международные организации для создания правового мнения, мирового сообщества и возможной политической и правовой ответственности. 10. Системно поддерживать и использовать всевозможные связи с Родиной для моральной, политической и правовой поддержки соотечественников, живущих там. 11. В каждой семье иметь книгу об истории Чечни как реликвию почета духа и уважения предков. 12. Проявлять воинскую солидарность и собирать каждый год под символические пожертвования на общие проекты создания исторических знаков, издания книг. 13. Рекламировать в мире ичкерийский герб, флаг и гимн. Каждый чеченец празднует день провозглашения независимости Ичкерии, и у него на телефоне WhatsApp должен быть чеченский гимн, зная, что защита свободы – долг каждого из нас. 14. Чеченец должен и обязан быть лояльным в стране, где он проживает. Он должен вести себя достойно и проявлять солидарность по защите прав соплеменника. 15. Отношение чеченцев к нечеченцам определяется любовью к ближнему, уважительным отношением к свободе, чести, достоинству, имуществу каждого человека. 16. Недопустимо, чтобы наша религия была угрозой нашей государственности и мировому сообществу. Она не может быть предметом раскола чеченского общества, а должна способствовать его единению. 17. Чеченец всецело руководствуется идеей национального приоритета и не ставит личную, семейную или клановую корысть выше общенародных интересов. 18. Чеченец не приемлет и отвергает любые формы терроризма, шовинизма, ксенофобию и расовую ненависть. 19.
Чеченец свято почитает родителей и проявляет заботу о людях преклонного возраста. 20. Стремление к всеобщему народному единству должно быть главной целью чеченца. 21. Чеченец задумается, прежде чем сказать слово и сделать что-то, чтобы сказанное и сделанное не повредило обществу и государству, гаранту защиты его человеческого достоинства и самобытности народа. 22. Знание, свет, отсутствие их тьма, гласит народная мудрость. Дом и обязанность чеченца – приобретение знаний. 23. Чеченец с такими отрицательными качествами, как наговаривающий, разводящий сплетни, сквернословящий, обнародующий пороки человека, роняющий честь и достоинство предков, не стремящийся к свободе, никогда не имел в чеченском обществе уважения, авторитет и почет. Такой чеченец, в кавычках, должен быть занесен в специальную книгу под названием «Чеченец, уронивший честь и достоинство», с последующим преданием его или ее анафемы. Строгое следование чеченца, проживающего за пределами своей родины, требованиям данной хартии, поможет сохранить нохчал, чеченскость, позволит сформировать положительный имидж Ичкерии и чеченцев в мире. Настоящая хартия обсуждена на очередном заседании Совета старейшин Национальной ассамблеи чеченцев 16 июля 2017 года. И по решению Совета старейшин она предлагается настоящей конференции Национальной ассамблеи чеченцев для обсуждения и утверждения. Председатель Совета старейшин Национальной ассамблеи чеченцев Докудаев Ахмед. 24 февраля 2018 года. وكيله ولا يعتقد تعطي قالهم دوش تدري دوش يوم بس يعلمك أو خد عنده بعد يقول وين دايش لينين مش دوش قونا واحد اليوم شو وين انت استقبل واحد اليوم يوم نوم الله اليوم مش استقبل ياش ونخل ياش بلا تولين وديش وين دايش لينين يا كويس بس تبقى بينك شابك البات أم كرت برد دوش ده أنا وين تيا اتوضع عداش إخارتي يقوى شيء مو خير هذا 23 انا نعرف كيف الوصل يدعدع نعرف ايش لو كيف وصل سمعت ان يتصفزوا الخدمه يقيهم خدمه بعدي بوش Сколько с этим марсом ну это Полицейные есть. есть полицейные, есть вообще корни, потому что Карло, Оларивы? Карло. Измадуй принцип Июза, что она подразумевает, мусу войной, и цахучана, и дуаш Карлдару, и захиду, и дуаш одинаково, ариент шулсонаха, вайцаха делшту. Вы объявил, что дуаш не только обособленный аэробоч, но концединзует, от цах делшту, очень царь не связаны. Царь война хобал дендек, дуй царь войт элоцендек. Дюсендек. И от сон Джим сделали Забела Адам историю Заберше, а Джим ойла и не даже харпу, ты запу. ديرش Джим и запу крити, Джим Джим попра. Извините, есть ответсон. Ну ешь. Что еще цара диша, я цара мадуя. Да, изменить я И ваши анафемы, она немного режет слух, война. Смысл не ничего не алчит, نعم до штат война. إذا أنا في المول أنا في خوي خير بربوش باش دوجي خوي خير بردوكي Вот ты сказал, поставь более дуя дать. Dat is hoe dit. Zeg bakkers uit ader is. Нет, адрес хазин. Лидерно ялч, лидерно тактик ялч. Масна юрт тактик лидерно ялч. Sürekli değilsin bakınca bu yıkayıp var model. Yok işte geçtiği o lozum yapıp büyümüş olsa ya. O stayı bir yıl Bos şu kere çıkarıyor. Tantanmış olur ki. Bu yıkayıp bir heyni kan bir her dalla. Ar bu o yap bu var.
هاني غير يعي مثلا دلع تدلع ولدي سخيتنا سون ديزن إيش هو أهم جدا سون هذا ترى شو هو قيد بيقول قيد سون سون شو عشان هو قيد قاعد شو تسجل أصول كان زبالة وشو دو وين أنا دخو أدم دو سون عاد ترى معجم ما هو قيد شباب وشو تسجل 90% elوسر داس هلا عاشير وخليه 99% مثلا أوبل دمجلس أما وإذا شير شخامي غير شكده هو كونفيدنس تصرف بروجكت كات بروجكت وشير ما يدني بوت خليل شبوت خليل قبوت خليل ألا هو متاعها إزوي دقيقة ناخد شو تعبوا وجه نعم هيك تقول تقول ساق إيوه بيلقى دارتش سميلا دوي يوهينز إلا سأل إيش عايش سون تعبوش قلنا ألسن ريبورت أين تعب تعب جيني يسمع بالك أين توي ويش ترى هين سكوت عبوشنا ويش ترى ودافع شا أستوبن هو بقوي دقي قوم حقلش دول شو من أساس مش لنا إدوجش إلا سأل إزوا نو إديت اللي دلر وعيد يعدوي وعيد يعد بطرة دقدولر إديت اللي دلر إسيو كاتش إخاني ريشكا سايتة إن شو يوشوا سايتة ولا خيش خاني ريشكولا درجة دين فورم شلا فورم شو تفورم شو ميلت يوشا جيزة دوش عش مبوي ونا آخر من أخوات خدمة جيم إتعاد ممن تديرزة مجال إذا إيش ديشة شو بيغل هدو عليه نو ده ده نحن هو سونا تنرزون بيتون هرين وين كي تشارتيش يبقى كاك برايك وين أبسوليتي نهار عارف زي أصنو ولي سونا И вообще что выгул и теец. И пункты и вообще да я что аж предложить омар предложить теец вещи отсоединиться как предложенный вариант и приниматься я проект проект говоришь شو شو دوي شو نا خيشو كيحكينا إناخن يقعد أش أوبل دوي يلا يساتم جناخن كيدوجوش بو مدارسينسي تناخن يقعد حتى شو نا دوزدن شو خيتها لا دعنا هنت أش مبو كان رزق أسنو проект взять тарит هاي ديسكوسين كيحكينا Самом деле, что они стоят, что такие Цапун что что такие, и цапун доработать, да, Руслан, идеи какие дизель дили. Это и цапун дилшрича, шипун дилшо баша, и что дикие то есть. إذا وين مش الحدوقة وين مودوقة موفق كيف توقع شو دق مع شيءنا دق شو ناخ عن ويسن دوش أم نشك تلوش تلي أتصل شو نقبيده خلاتش مثلا شو شون دوز ده وإديت اللي دلله سون أصلا زيت سجوا شو نقبيد أصلا خير بو أخير سو وينا يوقع دلله ده конечно итоги إيش ويوت سعقولهم خيرشا يا إتساعدين دوز ديتشكا в интернету кожи делишь из вожа до цыга. А принципе большинством теч адила эл дают да ходу пояс. Идешь что? Они пойдя, алсам хирбой алгетсу. وهي أبسوجين ديلش شيء دورة وعيب لكن ما في ساعة بس هيك هذا واسع هم دارك ولا ما في دين دور ما في أصلا Also in Zukunft da will wir die انت wollen. dacht ja zo'n hoge kom ja geen masada zo wat ik weet doen alla het zo next dan geen beeld ik doen in zo wij hebben absoluut niet als we komen te doen har project doen we die ja we zijn ja in ahma alle предлагается на обсуждение ja Вот сформулировка. Кожи и формулировки. Кожи и наши ответы. и что да это вы зачем предлагаем обсудили, ознакомились, и предлагаем. Конференция предлагает всем чеченцам, мировое сообщество чеченцам, но для обсуждения. Милу и функционации. Инцевые эльдор формулировки, хар проект есть он рез минут. За основу. За основу. За основу есть. واحدة دول تعالى دلها ما يدي يدوق и Эрдок шел и Киров это на Эстон Эрбол ночь
دويتو دول كيات ما دوي كيف إذا روي بالك تعاش وأربو نوش أربو أقول داودس شيء قبل العدالة دوشتول ماس بيتر بوشتول عندنا ويجوا حتى فرانسوس كموت بس بيجي غاز كموت بس أصلا عندنا النخشة ما تأكل نوشي متى يوشيو نخشة ما تأكل إذا تجيورش كلادونا النخشة ما تيلر غاز ما تيلر دون بقيد عدو لا إلى أمبر سون عشان ما تيوم يحكي يزدو خوي ده هرب وقت وإيش تعلموا سود يحسموه خيطون هاتي مش سود يوم أبصر ينشل كده شيء زميل ينشل حكى زمان يختنموه لا بتشاي تاك شو سويت؟ فسويت شو سويت؟ أكن شاتي لوري عن كل شيء. دي دودا تدرك جهاد ذات خليش جهاد طبيعي إنسان أحلنا هدو إنسان هو مقوي استحاض يترس إشتا بس نقيت شون يا تبون ناس تبون يقول حتى بعش بدك شيء بعش ودي تاتجه تعبوا تعبوا نش بويش تقول تعبوا نش كان يخيش شو تقيس حاضر بي وت أهني هنقول زمان شحال قيس تكر وجهه يقع هذا إيش يحتاج لا قيس تكر وانا تعبوا نش استغنى مدو قطع ما دو وجهه وتستاذ يحوين ويحاول ما قال هو نوتي بوجع وين نتقاش وتقيش وين نتقاش صار تلاسلو هو نوتي بوجع وتبت كير شو قولوا هذه وندا هو كيتشونا تيجي يوز بيت كيتشونا زحل يترعم وين زحل ميز وين بس كيسن دودي أشوف ما قال وما تعود محمد باللي نح فعلنا شيش واقع فعلنا تيجي في مكتب فرمسين باور تيجي هنا ولي وقول ما نحن نقول ده ما تيجي فعل الوعيز وهو يش واقش ستيجي وتيجي لكن إذا أمين ديونا وتأثر يوان تيجي سواني يعني وتيجي ديونا بس يتابوش تيجي شو فعلن هرسن قيش شوي قيش هاقول يوشو هيك هرسن قيش شوي شاش قول شو هوش وتأستاذ يحبيز سونا شون دخل إيطاليا أشهد إتعادات يشتى هو قيش هوا يقول شيء يحا أوتوماتيكي قال مكيات تيجي عوش وصار خارج والكرت يعمل وي تام يو قيش شو يبغى عليه شو إيش النظام ذات النظام تندلا خشيتو أواش قيب هنا وجو أحيان خارج شو ويدي هنا قيب وماتش خارج قيب خشيتو وتر خارج شو انتهى شو دبوني حال خليوج قيش شو هو دكتور جاء كل شيء بسيط أحد و بتشاف صار هو إلات بوش سسن أحد هالأورجن قيب يقرأ لي أورجن إيش وأيضا كيا ويتصدر زم ويتصحوا أدم ماشي يلا خارج مشكلة نقشة أيضا خارج اهتو بالحال دعوتك طالما بعض يشرب طالما أيوة نخ ودرش داو عليه اسمع هو تصوش ولا يه دع أس أما فيلش تصوش خلر دع أستخر ميل دع أستخر طالما يشتوش نعم خروق داي شوش دات دايتي شوش دات ستي شوش دات وما باخري ويقوم تعمود بأن ويتصح وتقوم عيد الخارج وتصوش خانة عيد الجح دليل ليش تبين له يعني وي أصلا بتشا نظام إيتوجنا وي أش بيموش تسمى إيتوجنا ويتيجا بيلقى ده بودا أش أميرا بيلقى ده كانوا وين إدوجنيكا إجاك مجلس شورى شرعي على شيء إزر شول شرعة ويتصح وي بريزيدنت دينا وش وي برلمان ديش خدينا وش وي أت برلمان تبقى بوخت أحد بوخت أحد و بريزيدنت ديش بريش دينا وش وي أميش مجايش أم وي تار بين وش ستسمت وتلات سكو نظام وتلات أصل نظام يعبيل ده كندو عيدل كيا دايل بريزيدنت ويلش قبول ديش خيلش وخيلش إذا
механизм царь заложить диним. Ой, от бухты дяхкан, ой, аж ты должен. Он тача, аж талым бинчу, аж дехар дир, ой, гадир, аж ишта, ох, депутат, ой, был, обисан был, депутат, царь, мошу, догадой лет, царь бог, и да, ой, это ха, остедирзана, бот дегдиз, инсуна дицун для, шиншара, хашара, ярга, ой, депутатшка, царь, хорен, я смотрю, дин был чака, я была дин, шхауш бача. Хусейн мичаула, Хусейн у, вой царь, белиш, прит вела, ит вела, тавела. Шашхал махиллари, и парламент функционирует, дей, шей цатот билгал яхке, шей нюка, цатот билгал яхке, хюгал хову али. Аж и так билгал яхке, что то билгал яхчот, то кабинет министра, вождал дершхой, то аж бошколч, низам кел дошон. Аж давать тин должен вы почав, не знаю я, дабел воль. И цахилы. Хош гулца бела, хош гошат цапита, каню, а борцала, приастаган, цатаган, ахвата, борцала. Ахка и парламент, вы юба, ахка и парламент яц. Ахар айдл кия, дакия, са структура, са орган цахилч цаюл, а иза вен заложить динер, ши эзер шолча. Цундела, вы отсбухте юдяхкан. Und lieb, will, daler, dawakar, wakweler, adin büsen bolchara, и орган дианина, киде шваю авалин, от своим положением, я избавил бахмутиларитери, и орган даватина, так. И орган, ху ухилляч, дела талановой почал, низам, бухбуц. И шу ламаца, شو لا أمور بجزء دو قدوش قوم لا أمر برو بعد عارفين أشاش تقدر وإيش تنتقل تسوي استركتور يبغى استركتور يعني بيلقى ده كان دو هر أسمبلية خيلا يوم يقعد ليش بناخه سام عشق تيجي يقول منها يحل واحد شو تق دواء بيزا دواء كلمة تمت تجاوب بيزا كلمة يتجاوب إذا ويبتشا نزم بوغات سبيش ويبتشا نزم سدوش хоқтаған ой должен айдло киеч почавшся киеч дүниені под организациясы элементарно кемумсаж сялхан ой бин ой почав цара бин валмус вот это чуан ой ши айдл шистагу ца вице-премьеру архач волки викалвин ой билгалвяка сейте Айран Паша, ой случайно да ищет чубалай так ищет чуахнелер из-за ой вот хаба хаяшоч политики заявились и ой политики безнаду Айран Паша халгар венчу Google получил венчу царь чудел хунду чудел хинский умацареча и лердер хама ой почав хайош боком бух заяви халит сейчас ханна ила ханна ой девушки цата Вот идут цег вы мусульман элочту. Вот цудела, покон вы тидел бардуй, аж яш поч белан вы тидел хила معنا بعنا دوزي كاتش دي تسمى شوبش ناو وي ايد دو ده واتشا правительство сараусо цундела وي وكنت احتدا مندلات شو استاو حاتون شو اش تخيت بنيا حاتون اش تلاتي تسمش حاتون او اشتيد مين وتسو احتاج دوز او والخ ودال цундела ин сو кузабил да что туду это а вот элят вот дерш вай прессен сагориш а от устава билго да канду аш хажен был векалше شو إيش دعبا عيشات؟ هو أسمبلية أو كونفرنسي بيش دعبا عيشات. سنديلا صديقة دوش. دعبا سنديلا صديقة دوش كده. دعبا يقول نعبوي إسبيسك أو كونفرنسي يوزا أغلسين كنا هكذا هذا هو يخير. هو باني سنا دعبا يقول دعبا يقول إيش هذا ديز إيش هذا كونفرنسي من إيش هذا ديز إنها دعبا يوغا цельный часть билгал бош была кандидат билгал бага по конференции я дихар дуиза цельный на дайфбер ахер дихар дуиза от дюк ашу бол беш резбата и на дабага по конференции дихар шо же дабага и сейчас это и то сейчас устал уж билгал сюда от инизлам бларда хама садира то шуга сейчас ну дабой был на власти цельшя хак деш хошка озболч делегатка хатага и кожи дилана и течады я уже резбаца дабы дабы резбаца резбачу опана дала резбаца иштхлит резбаца вела бахан хада ала шаш дилана ах его низам цахидуиза
وقرا شو نظام تريدو اش لا بيشتوش نظام تيت ولا كل شيء استعمل والله هذا هون يحضر هون ما تقول شو هنت وش زينني لازم تيجي دورشه وضع قطعة تقرب دعوات كيشات يحزيني الناس او حيوت او كونفيدنسي ايه دويس هلا إزاي يدعوا عبد الرحمن مات عبد الرحمن يجي فرنسا تو عملتوا بقى شين شنون خلاص المقصودة يا ترشين ده هو جو أخذوش وحشة دعوشة يا عبد الرحمن دعوا له يوزلوا إذا تورتيا شينجس وات بعدو إحتون اشترون سموه ده تعبت يخن يلحتون اليوم ده تنزي تاني سلطون يزبلهم وشين شرطة كتوت يا جو نسل واتيز شنو نابس وات تقدر نابس تقول شو قلت يوقش ترى جو أحترى شيء إزاي تحتوي سووا يبيت الوقت يبيت دعوة الوقت هين تخدو هين تقصر نت يبيشتك دبولر إيش دبولر إيش وين تقول بحكي ترى وقت دوش دات إيش دبولر ودخل دات دبولر بيون شو ليه ليش لا دبولر كيف شاديش دخل تعوى هين تقولوا تيرمتي كل وجوب على الشيء خرج إليونا موت نخ الإسبيسك ياس تجعل يخلط وتديون خرج تخرج من الشيء دو مدو اسمع الله بقدر قادس محمد خرجون اسمع الله دو أميننا وشين بوش خوانا قدن كيشونش وشين كرتا وهاشي هاشي وين بمستوى ديونا مختلف وين وتجوان автоматически يوش واشي كيتيا كينا جحسن ويديون خلق تنا ويخرج ويديون هي كيتشو تيارتي يكردي واتنا وي إذا شو ديون لامت إذا يوم أخليه شو يوم أحتاج وقت ديكاول ما إذا يوم هذا يجي количественно югыш количественное ну مدير دونات إذا يوم عارف الكوليجيستو إكيدر إبهاندوش قلهم تدور قل تدور بل قلهم تدور إتيا وندا непосредственно поедешь что из-за يقطعوا вичи в стороне чунтон вот ما говорю от юбалиш похор батошки что мы конференцию от компьютер чего от радион его тоже шатер от جو أخذ ما يجلس خير شيء تقول أشياء وتأمين شابو بل هني ناقص واحد ما بتقول يقوال ويت يتعني يقوال إذا يزيد دوش شيء وش يخلي شيء وات شيء أخرج شوي وات كير شوي بدي شو شيء أخرج شوي كده يلزم أنت إيش شيء أخرج إيش شيء ما يسولش كده يلزم اسمع الله ودار مولانو إخير شوي يجيش يخير شديكي يتسهل تسيول نه أمش دوجي بيلش خال بوكي جم بيش وسمت كأخر وشتوش إخير شو وتركوات يبتن وات هو يبي والله إيش تبغى؟